Cenkten evel mında yetmişke yaqın qoranta yaşağan. Sürgünlikten soñ mında insanlar qaytmadı, çünki köy darma-dağın olundı ve köyniñ evleri bile qalmadı, tek mına bu eski quyunıñ taşları qaldı.